inde le ndlela, inde nantsi indlela Mzontsundu. Le ndlela andihambi ngothanda, le ndlela inamagingxigingxi ndithi, inamahlandenyuka nto zakuthi. Andiseyimveku koko esele ndikubonile, akuginyisi mathe. Andiselula ngokweminyaka kodwa lo mnqantsi uyansinda ungaphezu kamandla am, koko sele ndigabancekile kulo mnqantsa wendlela. Abantu bandibekile amabala bendigxeka besithi, esethu izokusaphi nale mibongo, yintoni na ubusingxolela? Ewe, ndiwile zizigxeko zabantu, ndaphinde ndaphakama ndavuthulula ndaqonda ngqo phambili, ndakhumbula ukuba apha kaXhosa yikho inkomo buthongo. Ewe, bandibizile ngamagama bendibeka amabala, kodwa andakhumbula ntwinye ukuba nengwe izidla ngamabala. Ubunzima endigqithe kubo bundishiye nombethe, ubunzima endidlule kubo bundishiye nenxeba. Nam bendisithi ndiyazama nomama, tata, nalapho likhona uhlala uyazi ukuba mna nomama siyazama, kodwa inde nantsi indlela Mzontsundu, kodwa akunani ndizoyihamba noba isimo simachongo, kodwa akunani ndizoyicenga gxebe, ndizoyincekelela noba sele ithemba limfiliba. Ndithi noba sendicingetyeni, tata, nalapho lelikhona Dontso uhlala uyazi ukuba inde le ndlela, kodwa akunani mna nomama sizoyicenga, siza kuyincekelela. Abhayi esethu Tywili, imbongi yosiba ikwayiyo neyomthonyama, ngesipheleleyo isiXhosa sakwantu ndixananazile.